أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Elhamdulillah, kato Allah dželle šanuhu dželle dželaluhu so kerasim kati feja, i feja najpriznajmeni, najmangi ko Allah dželle šanuhu. Ka vakerav inšallah jekh cikoro primeri, sar valjani te mangen pe o phrala ano islam, te vakerav ka primeri sar mangle pe duj phrala ano islam. La ilahe illallah Muhammedur Rasulullah. Akala sine jekh vreme, duj phrala ano islam, počnisale te zavolizin jekh jekhes, sar manđa so Allah te lesko pejgamberi so preporučisa sine fi sebilillah. Elhamdulillah. Ama sine o slučaj ke phralesko, kaj but, but, but mangle jekh jekhes, kaj ništa aver na odvojza sem jekh i rat. Kana džanas ko pašino. Aver buća na odvojza. Znači, on sine sas ano kontakti ili ane zajedno phirnas, znači, tokom celo ziz, džamija, sa halafa buća sa vesile. Ali vremenom, jekh vakti, šaj haj situacija te menizet pesko phrala. La ilahe illallah Muhammedur Rasulullah. Jekh phral sine sas, ko dobor but mangle pe, kaj jekh jekhes na kanas te ponižizen, subhanallah. La ilahe illallah Muhammedur Rasulullah. Jekh sine harica pobarvalo, jekh sine harica počorolo. Vremenom, kaka barvalo, po harica, po harica, ljas te menizet situacija lese. O prvo, so sine lesko dad ruđa i jeta. Prvo slučaj. I akana ka osetičalo čoro. La ilahe illallah Muhammedur Rasulullah. Soske sine lese mi daj džizi. Adava bogatstvo so sine leske amaneti katro dad, pohari, pohari, počnisalo i adava da amaneti, našavdo, la ilahe illallah Muhammedur Rasulullah. Harica nakhilo vreme, hem leski daj na isto. Ruđa i jeta, la ilahe illallah Muhammedur Rasulullah. I akana čhilo korkori, la ilahe illallah Muhammedur Rasulullah. Nakhilo harica vakti, ova čhilo harica bi parengo, čhilo bez mogućnosti za život. La ilahe illallah Muhammedur Rasulullah. Jekh ziz palo ziz, setisalo kaj kada phral, kaj mangen pe, fi sebilillah. Hem mislisalo te džal te rodel lestar pomoći. Gelo jekh ziz, uputisalo leste, amitisalo ko vudar, mardes ko vudar. Selamu alejkum. Ve alejkum selam ve rahmetullahi ve berekatuhu. Odgovorilo leske ka phral. Hajde, biru, moro phral. Vakerela leske, ajo, vakerela, jekhe cikore nijecisa, vakerela. Ki bucasa. Hajde, biru, moro phral, vakerela. Vakerela, te primine ma tute, vakerela. Kerav haj buci. La ilahe illallah Muhammedur Rasul. Šaj zamislinen so odgovori sine les, kale phrale so mangle pes, fi sebilillah, hate Allah isto. Odgovori zas leske, jekhe lafisa, kaj si harica čudno. Vakerela leske, ka mangel lestar pomoći, a ka vakerela leske, na, vakerela, džanca pa nane ma, vakerela, sar, vakerela, pa džanca te vakerav tuke, vakerela, nane ma than tuke katka, znači, nane ma than, znači te pomoži za ke niso. I ki divor sine lengo muhabeti. La ilahe illallah Muhammedur Rasulullah. Ali na džaras kadalestar, sar so mislila manuš, fi sebilillah, phral, te pomoži za leske, na pomožas, nego samo vakerela leske, nane ma than, znači te zaposli za tu, nane ma nigde, znači nikako. La ilahe illallah. Jekh vreme, leski situacija panda pobilačhi sine. La ilahe illallah Muhammedur Rasulullah. Ačhilo khere, sine jekh vakti namazi, utisalo te džal ki džamija. Prvi džamija, arakhela jekhe phurja. I dikhela kaj mangela i dela sadaka, kada kobor sine. E pučela, kaj sar tu, mi daj? O, moro čhavo, vakerela, me sijum katar jekh gav, vakerela, ali nane ma, vakerela, as kaj te džav, as te hav, as te pijav, vakerela. Vakerela, me ki kja živiza kate ulica, te ki divor. Kakar Allah leske ani ideja, kaj ov te pomoži za, vakerela. Les sar na nas, as daj, as dad ačhilo korkoro, i vakeras leke, abre mi daj, vakerela, šaj aves vakerela man te živise. E phuri vakerela sa zadovoljstvom, soske te na avav, me ki dea da vakerela nane ma kaj te džava. La ilahe illallah. Ila so akale phurea, igala sa khere, vakerela, o mi daj, vakerela, džan te spremis habe te pive, vakerela, va, vakerela, džanav. Elhamdulillah, vakerela. Dovoljno si ki libor, vakerela. Spremisa mi, vakerela, haj či habe, se me se korko i te živis. Palo neko vreme, ila se zavolizela akale phurea, vakerela, o, vakerela, o mi daj, vakerela, osetiza ma, vakerela, sa te oves mi daj, čačes, vakerela. Se sine da više, sine pašilo, pašla, la ilahe illallah, Muhammed Resulullah. Jekh vreme, palo jekh vreme, nakhilo. Arakhel jekhe phures isto ki džamija. Arakhel jekhe phures ki džamija i pučla les, vakerela, da, vakerela, kaj džasa? O, vakerela, me na džanav, vakerela, kaj džava. Sijum akatar, vakerela. Ali, vakerela, o čhavo, vakerela, idurizas ma. Nane ma kaj te džav, nane ma kaj te phirav, nane ništa, nasvalo sijum, vakerela. Na džanav, vakerela, sar ka ovel mi buci. I leske alo leske hajca žal i ljas, vakerela, hajde mande, vakerela, dok ka sacos, vakerela, pa saci pe ka iris, ka džasa dojni kaj pošli sa, da, da. I ov lel kale phures, anel les peste khere, omogućizas leske medicinsko buca te sacol, elhamdulillah, sacilo i ta sijang sabaj učilo ka phuro i gelo pes. Palo duj zis, alo i policija leste khere. I vakerela leske, filani, vakerela, manuš ki kja, vakerela, sine ki džamija, vakerela, va, vakerela, i phuro, vakerela. Vakerela, i ov, vakerela, vakerela, dema go manuša kaj sine tut, va, vakerela. Vakerela, so ulo lesa, vakerela. Lesa ništa na ulo, vakerela, ov druizas pi jeta. E akana, vakerela, da, kaj druizas pi jeta ka phuro, ov misalo kaj alo, kaj prijava, ili kaj či, kaj krivizla pe so kadaleske kaj ov druizas pi jeta. Ali jekh momenti, sine leske alija gozi, ali aj pokasno objasnini leske policija sa la nijecisa ale leste. Vakerela, me na jam tute, vakerela, nijecisa, vakerela. Kaj vakerela haberi jekhe nevipe pesti, kaj kada phuro sa po barvajpe mučas tuke. La ilahe illallah Muhammed Resulullah. Kana šaj oves spremno, vakerela, te aves te pospešis tut hem te oves vlasniko kadaleske. La ilahe illallah. Ov veliko vreme gelo tano, kaj kada opština ili buci završizas, potpišisalo em pred kada barvalipe, to mučas o phuro amaneti leske ačhilo. Allahu ekber, ve lillahil hamd. Akana lesko stanje, finansisko, materijalno, elhamdulillah, poboljšisalo se, soske kala amaneti so mukhlja lesko phuro, elhamdulillah. Ljas te živi za hajca bolje. Jekh vreme, kaj phuri daj ke živi za slasa. Kaj leske, abe mo čhavo, vakerela, tu sian ko berša, vakerela. Či zbiola so, vakerela, te prandosa da. Va, vakerela, miri daj, vakerela, ali saci pe ka ičhol mo kismeti. I phuri vakerela leske, ali me džanav ki čhaja, vakerela, but šuži, vakerela, sa isi andar kakja mahala, vakerela. Sa i palina panč vakti namaz, sa si la hidžabi, elhamdulillah. E vakerela, te si kidisi, vakerela, katar kidisi, vakerela, šaj, ali, vakerela, te nane, vakerela, saci pe ka putrel ki kismeti, inšallah. Elhamdulillah, palo neko vreme, elhamdulillah, uj buci mangilarde akale čhaja. I akana ka phral berš te mislizla, kas ka čhinavel ko musafirja te avel leske ko bijav. Da, normalno, keras islamsko bijav, da keras muzika, islamsko. Mislizla pes, ka čhinavel kole phrales, kole phrales, ali setisalo kaj koda phral, kaj mangla pes lesa, fisbillah, samo fisbillah, na jekhe interesi so. Muhammed. Vakerela ka čhinav lese, inšallah. Si mo phral, Allahu ekber. Čhinave les, ankara muhabetsi, i kana alo tano, dikhel lese tano angal peste, Ostali, učel ka mladoženja, na dala sa dobro, to jest, dikla pe phrales, dalo dikla pe vakerla. Sine jekh vakti vakerla. Ma džo bi ke phrales. Fi sebilillah. Samo fi sebilillah. Vakerla, jekh dis palo dis, vakerla, biri situacija, vakerla, životo, ano materijali, ano financija. Menisalo, vakerla. Vakerla, nane ma kaj više, vakerla, te džav, ali setisajam kale phralese, vakerla. Te džav te rodav pomoć. I geom lese, vakerla, angal lesoro udar, marđom, vakerla, udar. La ilahe illallah, hem mojzom les, vakerla, pomoćiske. Na marđom lestar pares, vakerla, na marđom lestar hadžarde, vakerla, već marđom lestar te zaposlizem les te khere, te ovav leske, te ovav ando kher, haj bučarno ando kher te kerav hajčili, ano oboro hajči te kerav, ništa aver. Ali ov, vakerla, irizas mange, vakerla, pa džan sa, vakerla, na či te zaposlida tut, nane ma kaj, na či, kidi se lafenca, irizas ma. Akana kana šundas ka phral, kaj vakeras ka da učel i ov, vakerla. Da. Učel ov da o mikrofon, vakerla. E, vakerla, sine ma manda i phral, vakerla. Isi ma da, vakerla. Kodobor but mangljom, vakerla, kale phrales, vakerla. Kaj amen, znači, ništa aver odvojza sam jedino, vakerla, i rat, vakerla, kana pelo, pa mora te džas te odmoriza sane, kaj te sjas, inšallah, pale te sastavina amen. Ravs, ja. Kodobor but mangljom le, vakerla, kaj jekh dive, vakerla, avilo mande te rodel pomoći, vakerla, a me, vakerla, na marđom te ponižiza, vakerla, me phrales. Te lav les, vakerla, te ovel pal miri kontrola, ili me te ovav leske kazna, vakerla, kadale sebepiske, vakerla, me aktivizom les, vakerla. Te ovel ma, vakerla, te kerel. Palo neko vreme, vakerla, šundzom leski daj, rođa pijeta. Bičhaldzom, vakerla, mere daja. Te džandzom kaj nane ko ka spremize leske te hal te pil. Bičhaldzom me daja, vakerla, o mi daja, vakerla. Ja, inšallah, kaj ka te kera than, vakerla, ka avel jekh lačho čhavo. Tu na pučes les ništo, ov tut ka pučel. Katar sija, so sija, se me džanava les, vakerla. Ima se lel tu, vakerla, pesti, ima se nega lel tu, vakerla, hem dikh miri daj kerela leske so polačho habe. Allahu ekber. Kaj šundzom, vakerla, i lesko dada, vakerla, dojzas, vakerla, bičhalo me dadese, džandzom, kada financija so sine lesko dada, vakerla, sine les harica, vakerla, hem džandzom hardžizela, sigurno sine nas savete kaj te dži. Bičhaldzom me dades leste, sine pri kraj, vakerla, već nasvardova se, pharo nasvete. Bičhalom leste, vakerla, o mo dad, vakerla, dža ki džamija, vakerla. Hem ka avel jekh čhavo, vakerla, but šukar, vakerla, ka avel paše tute, ka pučel tu so si. Tu vaker leske, kaka te kaka, vakerla. Ali ov ka lel tu, vakerla, hem ka nigalen tu peste, vakerla, ka omogućini leske, vakerla, medicinsko, vakerla, pomoć, vakerla. Ka sastarel tu, vakerla. Da. Hem vakerel me dadeske, vakerla, o testamenti te mukel sa o barvalipe kale me phraleske. Da. Hem vakerel me dajake, vakerla, bičhalel, vakerla, manuše, mangel, vakerla, me phenja. Hem kja bori, vakerla, kaj bešla sine i phen. La ilahe illallah. Amaro kamlo pejgamberi Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, vakerla, pošukar si jekhe manušeske, jekhe phaleske, te del jekh macola ili jekh čkić. Te džala, džala, jekh cigla, cigla, rušize, se te phagel jekhe phalesko ilo. Nikakav phral na manđas te ponižizel pe phralese, la ilahe illallah. Amaro pejgamberi Muhammed sallallahu alejhi ve sellem preporučizela amenge, kana sijam ano društvo amare phralenca, te na leperas jekhe phralese, ke neko buca save les nane les čefi, la ilahe illallah, Muhammed rasulullah. Allahu ekber, ve lillahil hamd. Ka primeri isi but, but, but lačho, elhamdulillah. Amenge, amare phralenge, save mangena pes, fi sebilillah. Ali vakerela te manglen pes, o phrala fi sebilillah, ali te sine i cikoro, cikoro nijeti hateri, hajđeske, vakerela o zavist mudarela lačhe buca, estagfirullah, estagfirullah. O zavist mudarela lačhe buca. Znači, kaka mangas ke phrales, probizas, inšallah, te probizas, ovela amen, inšallah, kada nijeti samo fi sebilillah. A na te ovela amen o nijeti te zavisizas lesa, pa sijam amala lesa. Se o zavist o pejgamberi sallallahu alejhi ve sellem vakeras mudarela lačhe buca. Inšallah, Allah dželle šanuhu, dželle dželaluhu, ka kerel amen katar kidise phrala, taj mangen jekh jekhes fi sebilillah, inšallah. O Allah dželle šanuhu, dželle dželaluhu, učvrstizel amen ka dini, ka feja, ka kerel amen, inšallah, ja Rabbel alemin, katar kodala muslimanja, katar kodala robe Allaheske dželle šanuhu, dželle dželaluhu, so Allah, inšallah, ka ovel zadovoljno amenca. Amin, ja Rabbel alemin. Esselamu alejkum ve rahmetullahi teala.